Election aphrang CEM Doctor Tuliram Ronghang Tarapung vang pen haladak lamchak ketekang. Har kebai aphan power tiller piji pu alang kachechak ateng pen non election jutdet pen alang haidet pen puthot ning kangsam pen dak Tarapung arat aphan dak power tiller pini pilo dak, lasi lapu alanglitum ke Tarapung ahavar pensi kevang-iklo, si alanglitum pen le arjupon lonang. La nanglitum aphan CEM power tiller nangkepi lake. Ahok lo, lasi nanglitum pini apor nanglitum aphan sitame aphrangsi akero pilo, social media abitung atum aphan sitame. Lasi neli ahin pen, Upper Tarapung a-president ahin pen kero kepi kangtung ke lalo, CEM sir election aphrang Tarapung ahavar nangkahumri pen hadak arat akeduk kesung nangkethek kang pen alangli ning keme pen alangli kachechak ateng pen pini dak Hanjanglangso pathu aklam along nelitum aphan akejoi pen nelitum aphan power tiller nangvanpisi nelitum aphan pini nelitum arideng nangkahodai. Laso aphuthak ahok lo, lasi alangliphan ning aklong pen nelitum suri suri akero pi pajirlo. Lapen Team Karbi Anglong kedo-an lapen local MAC lapen dak Bokajan LA along MLA sir Surjya Rongphar sitame alangliphan akero pilo. Nelitum inglong arat aphan lapuson nangkangjinso thek apot alanglitum along ansi arnam ahirjume pidunang. Lasi alanglitum keklem kedam along sitame nelitum ta ong kevangji apor ongdung pen un-an pen kacherapdunji aphansi nelitum ahin pen sitame lamchak chipidunlo. Lasi nelitum ning arong parpiklo pini apor, lapuson nelitum aphan nangkeklempi, alangli lamchak nangkepapleng pen nelitum pini apor kelongpon lake nelitum sikai si sitame nelitum chekhoros nangne. Lake alangli CEM sir kachechak ateng pen alanglitum BJP asorkar pen alangtum si nelitum aphan akejoi pen nangpilo. Lasi nelitum ahin pen ke non nanglitum angno lapen rat atum aphan sitame pachinilo, lake akejoi pensi nelitum aphan nangpilo. Lasi alangliphan suri suri akero pi pensi neli lamthe ta kero alanglitum aphan pi pajirsi neli lamthe ansi ingtonkok. Hum ko-an lo nangkepi ke? Kadokave nelitum aphan non hum nerkep an nangpilo. Lasi alangli nangpulo, nen la-an kajat asai sitame non kevangji kove arong pu non ajat pu sitame kevangji apor sitame nangtum longlang, lasi kadokave processing bomlo pusi alangtum nangthanlo. Lasi alanglitum lahai kadokave nangkeklempi apot nelitum Tarapung arat lapen pini neli local committee ahoi pen sitame neli akero pi pajirlo. Hum nerkep ke kopi apotsi nangkepilo, adontin aphan le kepi kali lapu ma? Labang ke kali, mane nelitum aphan lapu totally Tarapung aphan nangpilo, lasi nelitum village wise system si nelitum check jaslo, lasi nelitum lapu arong arong si agang borat. Rong ver aphan donai pima, rong tin aphan ihum lo? Arong tin aphan hisap si nangpilo nelitum aphan, lasi non rong nerkep aphan ke nelitum cheronpon longlo. Pini apor abang. Non abang ke ladak kodak lo nanglitum aphan nangkeron adim ke? Dak Hanjanglangso mate Sarihojan pathu aklam along, lasi non alanglitum hoi pensi nelitum aphan chukelan sitame alangtum akejoi pensi ako nangthon pidun thupo. Lasi alanglitum aphan choro reune, alanglitum keklem along ansi arnam ahirjume pidun. Lapen nelitum rat sitame ansi cherap chetodun lone. Lahenlo. Choropiklo, lasi Doctor Tuliram Ronghang alangli haihe aphrang mate MLA election, MLA kilik apor ahut tame alangli penang an arong arong dam pen kachechak dopik. Lasi kechengsi pini election det pen puthot alangli haidet pen kechengsi alangli kachechak alamthe kepapleng ke lahelo pini ilitum theklonglo. Dak power tiller alangli inglong arat keduk arat aphan pi pajirji pu alamchak ateng pen pini pajirlo. Lasi alanglitum tame ning arongpiklo lapen neli sitame ning arongpiklo, chorolo, lapuson alangli kachechak ateng pen puthot alangli kapapleng thu apot. Lasi ansose alangli kachechak dopiklang apot paplengji paplengple lake ilitum thekpon longbompo. Lahenlo. Alangliphan chorolo.